YouTube channel. Today I want to unboxing Tamiya Aero Avante Violet Special Clear Body Air Chassis. Dan ini bentuk bodinya ya. Di setengah kali. Itu sih. Ini kodenya kasih lihat. Dan ini kodenya ya. Kita lihat dalamnya ya, penasaran kan? Ayo kita lihat. Dan ini isi di kotaknya, ini dinamonya, terus ada gris-grisnya, terus ada gearnya juga, ada bodinya tuh warnanya clear, bahannya polikarbonat, terus ini ada buat rodanya, velgnya warnanya hitam, terus ini ada sasisnya. Apa ya? Inilah ada buat bannya tuh warna violet, ungu. Ini juga, ini ada buat penutup baterainya, terus ada buat rollernya, terus ini di belakangnya apa lain-lain. Ini bukunya ya. Dan tunggu dulu ya teman-teman. Dan ini stikernya warna violet special. Nanti kita akan potong nontonnya. Oke, ini semua udah dipotong kecuali ini. Nanti kita mau rakit, jadi nonton sampai habis ya.
biasa bentuknya.